Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya ya, Bang Ade. Hari ini kita main sepak siam dulu. Casting udah dapat guys. Casting bolok guys. Hari ini kita nyepsi dulu ya guys. Nah, Oke. dapat kawan baru nah. Orang mancing itu dua. Anda dulu pakai. Hehehe. Ada ikan baru? Iya guys. Wih, ada anak beongan bocek pula guys. Iya. Woi, apa yang lari di bawah tuh mengerumuk iya tuh. Apa ini guys? Kawan celaka itu guys. Mengganggu pula. Apa itu mengganggu pula itu? Iya. Oh guys, ini dia guys. Hari ini guys, kita nyepsi dulu guys. Ini guys. Nampak kan guys? Kirain nanti awak nokoi pula ya guys. Itulah contohnya guys.